Corc mbuo naaic taux mienh, Yesu mienh haaix nyungc nor, maaih deix mienh nor, Yesu mienh nor, ninh mbuo dau ziex nyungc nyei. Mv baac mbuo duqv hoqc taux Yesu nyei mienh sienx zien leiz. Mbuo sienx Yesu weic zuqc Yesu se zien leiz. Yesu nyei mienh oc, mbuo zaangc ziangh jienv nyei Ziouv weic zuqc Yesu oc, ninh daic liuz nangh daaih. Naaiv naaic se kuv fienx oc. Mbuo duqv hoqc taux Yesu mienh hiuv duqv hnamv caux ei Ziouv nyei waac. Naaic sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh waac, mbuo se daaih hnamv Tin-Hungh, se daaih ei Tin-Hungh waac. Mbuo hoqc taux gorngv Yesu mienh mbuo benx buoqc zaangc nyei mienh. Buoqc zaangc naaic mbuo baaux nzung bun Ziouv, mbuo daux gaux caux Ziouv gorngv waac, mbuo muangx doz weic mbuo ei Ziouv nyei waac, mbuo ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Mbuo gorngv taux gorngv ei Ging-Sou nyei jiu-baang naaic, ninh mbuo daux gaux yaac ninh mbuo yaac daux gaux ei jienv Ging-Sou. Ninh mbuo baaux nzung ninh mbuo yaac ei jienv Ging-Sou. Ninh mbuo muangx doz liuz ninh mbuo haiz ninh mbuo ei jienv Ging-Sou. Naaic se gorngv mbuo ei Ging-Sou jiu-baang naaic hnangv nor. Liuz jiex daaih norm buoqc zaangc mbuo gorngv taux gorngv Yesu mienh duqv baengh orn oc. Mbuo hoqc taux gorngv weic duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Baengh orn naaic se mv zeiz gorngv mbuo mv maaih sic yiem mbuo nyei maengc. Maaih deix mienh laaic duqv gorngv baengh orn nor daaih ninh mbuo mv maaih sic oc, mv zeiz oc. Maaih mienh naaic gaax yie, meih baengh orn nyei fai nor? Yie daaih gorngv zaqc nyei, yie lamh mienh daaih gorngv zaqc, yie gorngv hnyouv baengh orn nyei, mv baac sin zaangc mv baengh orn. Yie gorngv yiem 18 wuov hnoi wuov, yiem naaiv 4 hlaax 18 wuov hnoi wuov, nyei zaux-nqo jiez gorn mun deix aqv. Yie dorh nyei maa mingh UC Davis oc, liuz nor yie zueiz jienv cie zuov camv mong nyei oc. Liuz nzuonx biauv daaih haiz nyei zaux-nqo mun deix aqv. Yie naaic yie mv duqv jiex mienh niouv jienv cie yiem go daaih taux nyei biauv daaih bun yie cing-jaa oc. Mbuo cing-jaa gorngv heuc yie mingh ninh mbuo zoux cing-jaa nor. Mv baac maaih buonc muoz-doic naaic yiem ndiev go nyei niouv jienv cie taux daaih gorngv heuc mingh zoux cing-jaa nor. Yie hnyouv hnamv jienv oix mingh gorqv. Mv baac zaux-nqo jiez gorn mun daaih hiuv duqv naaic mun nor mv haih yangh jauv nyei, zaux yietv mun yie hiuv duqv naaic nyei. Zoux zaux-nqo mun deix mv baac yie diev jienv yie kekv deix kekv deix nyei. Zaux-nqo mun liuz kekv deix nongx deix nongx deix oc, liuz jiex i ziex hnoi laaic duqv nongx nor, liuz za'naaic zaux mun zaux-nqo liuz za'naaic aengx mun faaux gu'nguaaic mi'aqv. Mv nzunc mun faaux gu'nguaaic nor, yie diev jienv daaih taux naaiv buoqc zaangc mi'aqv oc, kekv jienv deix. Hnangv yie gorngv maaih buonc baaux nzung mv baac maaih buonc nyei nor diev. Liuz wuov nzunc hnoi nor, nzuonx mingh aeqv, dangh gengh mv haih yangh jauv aqv wuov nzunc aac. Liuz zaux-menc gu'nguaaic omx nzengc daaih. Laaic duqv gorngv omx naaic hnangv nor gaux nor, liuz mv lauh hnangv, zaux-ndoqv nyeiz aengx omx daaih. Ziangh sung zaux omx nzengc daaih oc, liuz mv haih dongz aqv, bueix njormh mv haih bueix. Lorngx zaux mv maaih dorngx haih lorngx aqv. Lorngx zaqc nor youc zaux-nqo mun, lorngx ga'hlen nor yietc butv gu'nguaaic mun, lorngx bung zaux-ndoqv nyeiz mun, ziangh muonz baav jienv nanv jienv njunh oc, diev hnangv. Laaic duqv naaic zaux mun nor gaux oc. Liuz mbiaac jienv biaav. Liemh zeih oc, za'naaic mv hiuv duqv zoux haaix nyungc hiuv nyei buoz mv bung aengx caux jienv zeih cuotv oc. Liemh zeih haiz jaan mun gau liemh mv haih dongz, buoz daaih mv haih dongz mbu'ndoqv oc. Naaiv gaux oc, mv bung mun, mv bung mun i bung nor daux gaux maaih i bung longx nyei nor. Hmuangx bueix jiez sin tauv haiz mv bung buoz mun mi'aqv, aengx naaiv mbungv mun mi'aqv oc. Liuz liemh mv haih baav ga'naaiv mv haih mingh aqv. A'ndorm nzaaux nyaah zungv mv haih dongz oc. Yie gorngv nyei eix leiz oc, baengh orn naaic mv zeiz gorngv mv maaih sic. Baengh orn naaic yiem sic zungv gu'nyuoz oc, mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv mbuo. Mbuo duqv hoqc taux naaic hnangv nor, Yesu mienh hnangv nor, ih hnoi mbuo borqv jienv mbuo mangc taux oc, Yesu mienh zoux cing-nzengc, ziangh cing-nzengc nyei maengc, zuangv Yesu weic zuqc Yesu se cing-nzengc. I yiemc Ging-Sou, Cong-Mengh Waac 16 zaang da'nyeic yiemc, Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 15 yiemc mingh taux 16 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou mbuo koi, mv maaih nor mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh. M'zing nqaengc wuov deix nor mbuo zungv mv zuqc koi oc, mbuo mangc jienv fangx linh yie doqc duqv mi'aqv. Cong-Mengh Waac 16 zaang da'nyeic yiemc. Mienh zoux nyei sic, mienh zoux nyei yietc zungv ziux ganh nyei m'zing mangc se cing-nzengc nyei, mv baac Ziouv zaah mangc hnyouv. So mbuo mv hiuv duqv mbuo zoux nyei nzunc baav mbuo laaic duqv gorngv, o, mbuo zoux naaic cing-nzengc nyei. Mv baac Tin-Hungh Ziouv naaic ninh mangc mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv maaih ziex diuh nzung mbuo baaux gorngv, Ziouv zaah mangc yie. Ndaawitv Hungh gorngv, Ziouv aah, zaah nyei hnyouv. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 15 yiemc taux 16 yiemc gorngv, heuc meih mbuo daaih wuov dauh se cing-nzengc nyei. Yiem meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic meih mbuo yaac oix zuqc hnangv ninh nor cing-nzengc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, meih mbuo oix zuqc cing-nzengc, weic zuqc yie se cing-nzengc. Ih hnoi mbuo mangc taux oc, Tin-Hungh se cing-nzengc. Cing-nzengc daaih haaix nyungc? Liuz nor mbuo sienx Yesu mienh weic haaix nyungc Yesu mienh zoux cing-nzengc? Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aah, weic meih se cing-nzengc, yiem yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic, yie mbuo yaac oix zuqc hnangv meih nor cing-nzengc. Yie mbuo gengh zuiz-mienh, Ziouv aah. Deix baav yie mbuo gorngv, yie mbuo gorngv yie mbuo cing-nzengc nyei, yie mbuo zoux cing-nzengc nyei. Mv baac Ziouv aah, meih zaah mangc yie mbuo nyei hnyouv, meih hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, zanc-zanc fioux yie mbuo, nzaaux yie mbuo, guangc yie mbuo zoux nyei zuiz, bun yie mbuo haih maaih siang-hnyouv, dongh ngorc meih nyei hnyouv, hnyouv dongh lorz meih, hnyouv dongh mbuoqc meih, hnyouv dongh ei meih, hnyouv dongh zoux horpc meih nyei za'eix, hnyouv dongh zoux cing-nzengc zuotc yaac zuangv meih nyei hnyouv, Zaangc Diex. Yie ganh yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, tov Ziouv kauv zaah, yaac souv Singx Lingh bun yie haih kauv yie ganh. Mangc gaax maaih haaix nyungc dongh yie zoux nyei dorngc Ziouv, bun yie haih nyiemc yie nyei zuiz, guangc yie zoux nyei zuiz. Zaangc Diex, yiem naaiv baamh gen naaiv yie mbuo zanc-zanc zoux dorngc meih nyei, zoqc deix camv deix, Zaangc Diex. Yie mbuo mv zoux ei jienv meih nyei waac, yie mbuo mv zeiz yietc mouh yietc setv ei meih nyei waac. Mv gunv gorngv meih nyei waac cing nyei, mengh nyei, mv baac yie mbuo mv ei. Weic naaic, Zaangc Diex, yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu nyei mbuox, yaac weic Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv orqc. Yesu gorngv, maaih cing-nzengc nyei hnyouv wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc ninh mbuo oix duqv buatc Tin-Hungh. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv orqc, Matv^taai Sou 5 zaang 8 yiemc, maaih cing-nzengc nyei hnyouv wuov deix. Hnangv naaic mbuo, mbuo naaic gaax orqc, hnangv naaic mbuo zuiz-mienh fungc haih maaih cing-nzengc nyei hnyouv? Maaih cing-nzengc nyei hnyouv gorngv siang-hnyouv naaic, oix zuqc hnangv nor zoux. Janx waac fai gorngv Janx-Gikc waac gorngv hnyouv orqc, hnyouv joux waac naaic, hnyouv naaic dongh, hnyouv joux waac naaic yiem naaiv Ging-Sou naaic dongh mbu'ndongx fai ndo jiex nyei juoqc setv. Mbu'ndongx fai ndo jiex nyei juoqc setv, fiem-fingx, hnamv, ginv caux lingh wuonh nyei dorngx yiem baamh mienh nyei maengc. Hnyouv naaic hnangv nor, eix leiz naaic hnangv nor. So mbuo Ging-Sou gorngv taux hnyouv naaic eix leiz hnangv nor. Mbuo zuiz-mienh hnangv haaix nor maaih cing-nzengc nyei hnyouv? Mbuo naaic taux hnangv nor, hnangv Tin-Hungh gorngv yiem Ye^le^mi Sou 17 zaang, 9 yiemc taux 10 gorngv, mienh nyei hnyouv gauh guv guaix jiex maanc muotc, za'gengh waaic haic, haaix dauh haih hiuv duqv naaiv nyungc? Yie, Ziouv, zaah mienh hnamv nyei jauv yaac seix mienh nyei hnyouv. Mbuo baamh mienh orqc, mv maaih haaix dauh haih hiuv duqv mienh nyei hnyouv. Mbuo ganh maaih deix zungv hiuv duqv mbuo ganh nyei hnyouv orqc. Mbuo nyei hnyouv ndongc haaix guv guaix, ndongc haaix waaic. Mv baac Ziouv ninh haih zaah, ninh haih seix mangc. Yie ziux gorqv-mienh zoux nyei jauv caux ninh mbuo zoux nyei sic winh bun ninh mbuo. Yiem Siang-Ngaengc Waac ninh Ging-Sou gorngv mbuo zuangx nyei mbuo siou. Mbuo zoux nyei sic fai mbuo zoux nyei sic orqc, fai mbuo zoux nyei jauv orqc, bun cing mbuo nyei hnyouv. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mbuo zoux nyei sic, mbuo zoux nyei jauv naaic bun cing mbuo nyei hnyouv hnangv nor. Yesu ninh gorngv hnyouv ziangh buangv haaix nyungc nzuih gorngv cuotv wuov nyungc. Mbuo ziangh nyei bun cing mbuo, yiem mbuo nyei hnyouv, ziangh nyei maengc naaic hnangv nor nyei. Zoux meih hnangv nor ziangh, meih hnyouv hnangv nor. Mbuo gorngv mbuo mv hiuv duqv mienh hnyouv zeiz lorqc. Gengh zien mienh nyei hnyouv naaic mv maaih dauh hiuv. Mv baac mbuo buatc deix mienh nyei hnyouv nyei weic zuqc mienh hnangv nor ziangh. Naaiv daaih hnangv nor nyei, ndiangx naaic mbuo buatc nyei orqc, m'zungh ndiangx nongx nongx orqc, mbuo buatc ndiangx-normh nzueic gorx, mbuo gorngv m'zungh ndiangx yaauc gorx lorqc. Mv baac dingc hnoi yietc norm biouv mv ziangh nor, mbuo hiuv duqv naaic mv benx orqc. Mv baac mbuo buatc ndiangx-normh cuotv daaih nziemh maeng nyei, mbuo buatc biouv gitv gorx, mbuo buatc mienh caengx jienv, longc ziex nyungc caengx jienv weic zuqc haih nauv nyei orqc. Mbuo gorngv m'zungh ndiangx gengh yaauc, weic zuqc maaih ndau-touv longx, maaih wuom longx yungz jienv. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih siang-hnyouv. Tin-Hungh laengz jienv bun mbuo maaih siang-hnyouv orqc. Yiem E^se^ken Sou 11 zaang 19 yiemc, 36 zaang 26 yiemc, Ye^le^mi Sou 31 zaang 33 yiemc, Hipv^lu Sou 8 zaang 10 yiemc gorngv jienv mengh nyei orqc, Tin-Hungh oix bun mbuo maaih siang-hnyouv. Mbuo naaic gaax, hnangv naaic mbuo hnangv naaiv maaih siang-hnyouv? Zuiz-mienh hnangv naaiv maaih siang-hnyouv orqc? Yiem Lomaa Sou ninh hnangv naaiv gorngv orqc, maaih siang-hnyouv mienh. Lomaa Sou 10 zaang 9 yiemc 10 ninh gorngv, se gorngv meih mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux, weic zuqc mbuo longc hnyouv sienx. Sienx Yesu naaic mbuo longc haaix nyungc sienx orqc? Maaih deix mienh longc nzuih sienx orqc. Mv baac Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, weic zuqc mbuo longc hnyouv sienx, ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ging-Sou mv zeiz gorngv mbuo longc nzuih sienx duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv oc. Longc hnyouv sienx duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo ziouc duqv njoux. Nzuih naaic mbuo nyiemc cuotv gorngv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv hnangv. Mv baac mbuo zien sienx Yesu naaic, mbuo longc hnyouv. Jangx jienv yie gorngv mbuox mbuo, hnyouv wuov joux waac naaic, yiem Janx-Gikc naaic, mbu'ndongx fai ndo jiex nyei juoqc setv, ndo jiex nyei fiem-fingx, ndo jiex nyei hnamv, ndo jiex nyei ginv, ndo jiex nyei lingh wuonh, yiem baamh mienh nyei maengc. Dongh mbuo haih mun nyei dorngx, mbuo haih nzauh nyei dorngx, mbuo haih ginv nyei dorngx, mbuo haih hnamv nyei dorngx, naaic oc, Janx-Gikc waac heuc benx hnyouv wuov joux waac. Zuiz-mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei en weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo se zoux zuiz-mienh. Liuz ninh mbuo zipv Yesu zoux ninh mbuo Njoux Ziouv oc. Liuz mbuo duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Mbuo duqv siang-hnyouv, mbuo duqv siang-yungz jiez daaih. Mbuo zuqc ziangh, zuqc ei jienv mbuo sienx nyei, weic mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv Bide ninh gorngv, heuc meih mbuo daaih wuov dauh se cing-nzengc nyei. Yiem meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, mv zeiz nyungc baav hnangv, nyungc-nyungc, meih mbuo yaac zuqc hnangv ninh nor cing-nzengc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, meih mbuo oix zuqc cing-nzengc weic zuqc yie se cing-nzengc. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 15 yiemc taux 16 yiemc. Aav dangh mbuo oix mangc muonc taux cing-nzengc joux waac oc. Naaic jienv nyei, da'yietv jiex wuov nyungc mbuo mangc taux oc, cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo zaangc cing-nzengc nyei Tin-Hungh nyei mienh. Yesu mienh mbuo zaangc Tin-Hungh. Tin-Hungh se cing-nzengc. Mbuo zaangc cing-nzengc nyei Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc zoux cing-nzengc. Mienh nyei waac gorngv cing-nzengc joux waac oc. Janx-Meiv Guoqv waac naaic heuc holy fai purity. Hebrew waac naaic heuc kadosh. Janx-Gikc waac naaic hagios. Mv joux waac naaiv, weic Ging-Sou mv joux waac naaiv, ninh gorngv taux gorngv, weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc, meih mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc. Cing-nzengc mv joux waac naaiv maaih eix leiz gorngv oc, simv nqoi, leih nqoi, mv zorpc orqv nyei, mv zorpc waaic nyei, fai zorqv cuotv yiem zuiz nyei. Ging-Sou mengh nyei gorngv zuiz se doix-dekc Tin-Hungh nyei leiz, doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Cing-nzengc naaiv doix-dekc taux zuiz. Hnangv Cong-Mengh Waac da'betv zaang 13 yiemc gorngv, taaih Ziouv nyei mienh nzorng orqv sic. Jangx jienv oc, cing-nzengc se mv zeiz dunh yunh. Mbuo yiem naaiv baamh gen oc, mbuo mv maaih haaix laanh mienh haih dunh yunh. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc zoux cing-nzengc, leih nqoi zuiz, mingh nitv fatv Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh se cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih i norm dorngx, maaih i norm dorngx oc. Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh cing-nzengc buo nzunc, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. I^saa^yaa Sou da'luoqc zaang da'faam yiemc, Laauc Yaangh Sou da'feix zaang da'betv yiemc. Mv deix i nzunc se yiem tin-dorngh oc. Gorngv aqv, weic zuqc baamh mienh duqv buatc Laauc Yaangh yiem wuov tin-dorngh. I^saa^yaa duqv buatc tin-dorngh. Mbuo buatc taux Yo^han duqv buatc tin-dorngh. Ninh mbuo se daaih buatc mienh gorngv taux Tin-Hungh naaic cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Cing-nzengc se Tin-Hungh nyei juoqc setv, Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Yiem loz-ngaengc waac caux siang-ngaengc waac naaic, Tin-Hungh se cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh mv goiv yienc. Maaih leiz gorngv mbuo buatc yiem loz-ngaengc waac ninh cing-nzengc, yiem siang-ngaengc waac ninh cing-nzengc nyei. Maa^laa^ki Sou da'faam zaang da'luoqc yiemc, Hipv^lu Sou 13 zaang da'betv yiemc, Tin-Hungh mv goiv yienc. A'hnoi ih hnoi yietc liuz mv goiv yienc. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh ninh oix zuqc dingc zuiz. Weic naaiv mbuo buatc zuiz jaax-zinh zuqc daic. Weic naaiv ninh se bun ninh Dorn Yesu Giduc daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Weic naaiv oc, cing-nzengc nyei Tin-Hungh oix zuqc benx ba'gi yungh dorn daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz, fiqv mbuo nyei zuiz, fioux mbuo, maaiz mbuo nzuonx daaih. Weic Tin-Hungh se cing-nzengc, ninh heuc sienx nyei mienh zoux cing-nzengc. Lomaa Sou da'luoqc zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, maaih deix mienh hnangv nor naaic taux wuov nyungc, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv? Mbuo corc oix zuqc baamz jienv zuiz mingh, Tin-Hungh cingx daaih ceix en camv jienv faaux fai? Zungv zeiz. Ei zoux zuiz nyei jauv nor, zungv zuqc daic mi'aqv. Wuov nyungc mbuo hnangv haaix nor haih zoux jienv zuiz mingh? Dau nyei waac hnangv nor, maaih deix mienh yiem mbuo Lomaa saengv nyei mienh, mbuo gorngv, O, mbuo sienx Yesu daaih, mbuo zoux zuiz-mienh. Haaix zanc mbuo zoux zuiz oc, mbuo nyiemc zuiz, Tin-Hungh guangc mbuo zuiz. Hnangv naaic mbuo zoux jienv zuiz mingh, mbuo jaa zoux jienv zuiz mingh, Tin-Hungh jaa guangc mbuo nyei zuiz nor, daaih Tin-Hungh nyei en naaic jaa ndaauv bun mbuo saah? Tin-Hungh nyei en naaic jaa longx bun mbuo saah? Hnangv nor fai? Baulo gorngv, zungv zeiz hnangv nor, ei zoux zuiz nyei jauv mbuo zungv daic mi'aqv. Yiem mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc naaic, mbuo daic yiem zuqc zuiz jauv, mbuo ziangh weic Tin-Hungh. Yo^han ninh gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ninh maiv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Tin-Hungh yaac maiv hiuv duqv Tin-Hungh. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'6 yiemc. Cing-nzengc nyei Ziouv naaic ninh oix sienx ninh nyei mienh zoux cing-nzengc. Yesu mienh zoux cing-nzengc fai gorngv ziangh cing-nzengc nyei maengc, naaiv se yietc nyungc mbiuv oc, yietc nyungc benx mbiuv gorngv mbuo sienx Yesu mienh. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu oc. Ninh gorngv, O, yie mbuo Yesu mienh. Yietc nyungc mbiuv se oc, ziangh cing-nzengc nyei maengc, leih nqoi zuiz, nitv fatv Tin-Hungh. Yesu mienh oix zuqc yangh cing-nzengc nyei jauv. I^saa^yaa Sou ninh hnangv nor gorngv oc, mv daan gorngv ziangh cing-nzengc maengc, mbuo zuqc yangh cing-nzengc nyei jauv. I^saa^yaa Sou 35 zaang da'8 yiemc gorngv, Yiem wuov oix maaih diuh domh jauv. Wuov diuh jauv mienh oix heuc cing-nzengc jauv. Maaih uix nyei mienh maiv duqv yangh wuov diuh jauv. Se kungx weic Tin-Hungh nyei mienh yangh hnangv. Liemh hngongx nyei mienh maiv haih yangh dorngc. Mbuo buatc lorqc, hngongx nyei mienh aengx mv haih yangh dorngc mv diuh jauv. Mv diuh jauv cing-nzengc nyei, mv diuh jauv Yesu ganh dorh oc. Yesu ninh gorngv, Yie se dongh mingh zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie mv maaih ganh diuh jauv. I^saa^yaa 35 zaang da'8 yiemc ninh gorngv, mbuo sienx Yesu mienh, mbuox taux I^saa^laa^en Mienh, mbuox taux sienx Yesu mienh, mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc yangh mv diuh jauv. Mv diuh jauv naaiv heuc cing-nzengc nyei jauv. Yiem Siang-Ngaengc Waac ninh mbuo heuc hepc wuov diuh jauv. Oc, maaih uix nyei mienh mv haih duqv yangh mv diuh jauv. Hnangv yie gorngv lorqc, mbuo mv haih yangh mingh deic nyuoqc jauv, haih mingh taux tin-dorngh. Mingh tin-dorngh mv diuh jauv nor, mbuo zuqc yangh. Ninh gorngv, mv nyungc diuh jauv nor, haaix nyungc mienh haih yangh nyei, ninh mbuo ginv oc. Mv gunv gorngv guai, hngongx, benx, jomc, mv gunv yiem haaix norm fingx, haaix norm guoqv, haaix nyungc mienh, se gorngv ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo hnyouv nyiemc Tin-Hungh, ninh mbuo nzuih nyiemc Tin-Hungh, ninh mbuo haih yangh mv diuh jauv. Yiem tin-dorngh naaic cing-nzengc nyei dorngx. Yangh mingh tin-dorngh nyei mienh oix zuqc zoux cing-nzengc. Mingh nyei jauv naaic hepc oc, mv diuh jauv naaic gengh aqc duqv nyei, mv baac taux dorngx naaic gengh longx haic, gengh zic duqv haic. Janx nyei waac gorngv mbuo mingh nyei jauv naaic gengh kouv. Sienx Yesu naaic mv zeiz gorngv maaih njien-youh oc. Njien-youh naaic yiem tin-dorngh maaih njien-youh nyei. Yiem naaiv baamh gen aah, mouz laanh mienh maaih ceix oc, hlo deix, faix deix, zoqc deix, camv deix, maaih ceix baqv jienv nyei. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor oc, yietc nyungc jiex liuz mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo buangh zuqc sic, buangh baac sic, mv lauh aengx buangh sic, m'daaih dongh naaic hnangv. Yiem naaiv seix zaangc hnangv nor, weic bun mbuo mv ngorc taux naaiv baamh gen nyei jauv, weic bun mbuo oix yiem tin-dorngh. Weic naaiv oc, mbuo mingh tin-dorngh nyei jauv sienx Yesu naaic mv hungh hec yiem naaiv baamh gen. Yiem ganh norm guoqv sienx Yesu mienh zuqc mienh daix, zuqc hungh jaa hoic, zuqc mienh hoic, zuqc mienv hoic. Sienx Yesu naaic mv zeiz hungh hec oc. Mv baac yangh mv diuh jauv, hepc nyei jauv, cing-nzengc nyei jauv naaic aqc nyei, zoqc nyei mienh lorz duqv buatc. Mv baac taux dorngx naaic gengh njien-youh orn-lorqc haic, hnamv zaaic. Baulo ninh gorngv, m'zing mv buatc jiex, m'normh mv haiz jiex, hnamv zaaic nyei Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun sienx ninh nyei mienh. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, zien sienx Yesu mienh naaic, mbuo naaic weic mbuo nyei hnamv bun Tin-Hungh naaic gauh camv jiex nyungc-nyungc. Mv gunv yiem naaiv baamh gen maaih haaix nyungc baac oc, maaih haaix nyungc hnamv mbuo hnamv nyei oc, maiv maaih nyungc ndoqc duqv oc. Weic mbuo nyei hnamv bun taux Tin-Hungh gauh camv jiex, mbuo ngorc oix caux ninh yiem. Hnangv Baulo ninh gorngv, ninh nyei hnyouv ngorc oix caux Ziouv yiem, mv baac zorqv Tin-Hungh bun ninh yiem njiec, ninh haih zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh, ninh yiem caamx baav. Yie mv baac hnangv nor hnamv taux nyei maengc mv baac hnangv nor. Yie hiuv duqv yie gox jienv mingh oc, mueiz taux 50 naaiv daaih hnangv nor, wuov ndau mun, wuov ndau mun. Nyei seix naaic mv duqv jiex buo norm dorngx liemh zeih mun daaih mv haih dongz. Naaiv da'yietv jiex nzunc. Hnangv yie gorngv nyei ba'zeix cuotv naaic, 40 hnyangx jiex daaih oc, yie mv mun jiex nyei ba'zeix cuotv naaic. Nyei ba'dauh, nyei diqc daanx fai nyei jaaiv mun nduqc nzunc. Mv baac gox jienv mingh oc, liuz yie hiuv duqv yie daic jienv mingh aqv. Maaih deix mienh oix gorngv joux waac gorngv yie gox jienv mingh, mv baac yie hiuv duqv yie daic jienv mingh oc. Nyei sin hei jienv mingh, yie mangc nyei zaux oc, buatc orv soqv jienv mingh. Liuz hiuv duqv nyei ziangh hoc nangv jienv njiec naaiv baamh gen. Weic naaic yie daaih gorngv funx douc Tin-Hungh nyei waac benx jaaix jienv jiex nyei bun yie nyei maengc. Cuotv liuz nyei hmuangv doic mv maaih nyungc oc. Cuotv liuz naaic hnangv douc Tin-Hungh waac jaaix jiex, weic zuqc se gorngv meih douc Tin-Hungh waac, deix baav meih nzuonx seix mingh, mienh corc haiz meih nyei waac, haih douc taux Tin-Hungh waac. Ging-Sou ninh gorngv mbuo maaih diuh diuh maengc, Maaih dauh Janx ninh faan daaih ninh gorngv, mbuo maaih diuh diuh maengc maiv lauh oix jiex. Yie zorqv fiev benx nzung wuov, mbuo maaih diuh diuh maengc maiv lauh oix jiex. Mv baac diuh diuh maengc mv lauh jiex, mv baac zoux weic Tin-Hungh yietc liuz yiem. Zoux weic ganh nor nyungc-nyungc jiex nzengc, mv baac zoux weic Tin-Hungh yietc liuz yiem. Mbuo hiuv nyei oc, mbuo mangc gaax cie ndongc haaix jaaix mbuo maaih nyei, mangc ndau cie huv dorngx maah, benx hieqv. Biauv ndongc haaix jaaix mbuo buatc cenv liuz gomv siang-biauv. 100 hnyangx jiex mingh, yiem naaiv mingh 100 hnyangx jiex mingh, haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix bun mbuo? Jienv jaaix bun mbuo naaic, mbuo caux Tin-Hungh hnangv nor jiu tong, mbuo yiem hnangv norm dorngx. Tin-dorngh fai deic nyuoqc, mbuo ginv nyei naaiv baamh gen oc, mbuo ginv hnangv norm dorngx naaic jaaix jiex bun mbuo yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hnangv nor ginv taux Yesu naaic jaaix jiex bun mbuo nyei maengc. Mv maaih nyungc jienv oc. Maaih ziex nyungc mbuo duqv yiem naaiv baamh gen naaiv caamx baav mbuo laaic duqv njien-youh nyei lorqc. Mv baac mv maaih nyungc ndongc duqv mbuo maaih orn-lorqc njien-youh yiem Yesu. Yesu mienh mbuo hiuv duqv yiem naaiv seix zaangc mbuo mv dunh yunh, mv baac mbuo zuqc ziangh cing-nzengc nyei maengc. Mbuo zuqc, mbuo nyei maengc hnangv Janx nyei waac heuc, mbuo mienh nyei waac nor mv maaih, mv baac Janx nyei waac heuc sanctification. Hoqc Ging-Sou mienh nor hiuv duqv nyei, nor haiz taux naaiv joux waac camv nyei. Sanctification fai gorngv maaih eix leiz naaic, hnoi-hnoi bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo gauh zoux cing-nzengc, zuangv Yesu camv faaux camv jienv mingh, bun Ziouv nyei waac fioux mbuo cing-nzengc jienv camv jienv mingh. Maaih hnyouv oix ei Yesu camv jienv faaux, zoux cing-nzengc nyei jauv camv faaux, guangc waaic nyei sic, simv orqv nyei jauv camv jienv mingh. Mbuo jaa simv waaic nyei sic, jaa mingh zoux longx nyei sic camv jienv faaux. Naaiv naaic dongh joux waac naaic hnangv nor, cing-nzengc joux waac hnangv nor. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, dongh mbuo sienx Yesu norm ziangh hoc, Singx Lingh zoux nyei gong fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Yiem naaic mingh wuov douc oc, se gorngv mbuo haaix zanc zoux zuiz, mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz, tov Tin-Hungh aengx guangc mbuo nyei zuiz. Mv baac mbuo hnoi-hnoi mbuo zuqc mingh nitv fatv Tin-Hungh, oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh, oix zuqc muangx Tin-Hungh, oix zuqc bun Singx Lingh gunv jienv mbuo, bun Singx Lingh fioux mbuo, bun Singx Lingh dorh Tin-Hungh waac daaih zorc mbuo, yienc mbuo. Mbuo nyei maengc naaiv, yiem naaiv baamh gen nor, m'daaih hnangv dorng jaa mienh nor. Dorng jaa maaih deix ninh mbuo gorngv dorng jaa naaic mv zeiz yietc hnoi. Zoux cing-jaa naaic yietc hnoi oc. Dorng jaa naaic yietc seix. Mbuo nyei jaa naaic oc, mbuo mv zeiz gorngv mbuo mingh caamx baav mbuo gorngv Janx nyei waac naaic, destination wuov. Maaih deix mienh gorngv, Ov, yie dorng jaa mi'aqv loh, yie duqv auv duqv nqox longc mi'aqv. Wuov nzunc hnoi yie nzuonx loz mi'aqv oc. Zinh ndaangc mv gaengh duqv auv duqv nqox nor, biangh yaac maaiz bun auv, phone yaac heuc, fienx yaac fiev, zoux longx gorngv haaix nyungc maaiz bun, maaiz bun, gorngv waac gaam gorngv yietv duqv longc jienv za'naaic buatc ganh laanh mienh mi'aqv. Nyungc mienh naaic ninh mbuo laaic duqv gorngv dorng jaa benx destination. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo dorng jaa naaic benx mv zeiz destination, benx journey. Hnangv mbuo sienx Yesu nor, mv zeiz gorngv, Ov, sienx Yesu, yie benx Yesu mienh mi'aqv loh. Daaih benx wuov, daaih benx wuov laanh mienh mv zeiz oc. Mv baac dorng jaa yaac hnangv nor, yietv dorng nyei jaa mbuo mingh wuov douc naaic, mbuo juangc jienv jauv yangh, juangc jienv zorc, juangc jienv mingh wuov douc, mbuo juangc jienv i laanh zuiz-mienh, juangc jienv yiem maaih ziex nyungc, juangc jienv hoqc, juangc jienv gan longx Tin-Hungh, juangc jienv mingh tin-dorngh nyei jauv, mingh cing-nzengc jauv horpc nyei jauv, baeng meih baeng yie, baeng meih, meih ken yie ken meih. Sienx Yesu mienh yaac hnangv nor. Meih dongh meih nyiemc zuiz wuov zanc meih sienx Yesu daaih, naaic benx jiez gorn meih nyei journey, mv zeiz destination. Mv zeiz gorngv, Ov, yie sienx Yesu loh, ziangx mi'aqv oc. Maaih deix mienh sienx Yesu loh nor, ziex laaic lauh mv mingh zaangc Tin-Hungh, mv baac gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei. Naaic mv zeiz Ging-Sou dauh. Ging-Sou daaih Yesu ninh gorngv mbuo mv duqv guangc guenx hnangv maaih deix mienh guangc guenx mv mingh buoqc zaangc nor. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Mv dauh Ging-Sou dauh Yesu ninh gorngv weic zuqc ninh cing-nzengc, mbuo ziouc zoux cing-nzengc. Naaiv naaiv yie gorngv nyei eix leiz nor, mbuo nyei maengc naaic, mbuo zuqc hnoi-hnoi bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo gauh zuangv Tin-Hungh, gauh zoux cing-nzengc camv deix, gauh guangc dongh mbuo zoux mv horpc nyei sic. Naaiv da'hnangv mbuo nyei jaa oc, nyungc zeiz yie dorh jaa daaih gorngv nor maah. Meih zinh ndaangc meih kov dorng jaa daaih, meih ei meih ganh ga'qiex. Meih gorngv waac qiex mv yaauc, qiex beqv. Meih ganh gorqv-zeic maengc meih hnangv naaiv gorngv bun mienh duqv nyei lorqc. Mv baac meih dorng jienv jaa oc, meih oix zuqc yienc meih maengc. Meih zuqc gorngv longx nyei sic, qiex zuqc gorngv longx nyei, gorngv daaih maaih hnamv nyei, gorngv daaih yungz nyei. Weic zuqc yie gorngv waac naaic qiex mbui qiex beqv oc, se yie mv hnangv nor nor nyei qiex naaic mv gunv gorngv nyei hnyouv nduov gorngv daaih longx nyei mv baac gorngv cuotv daaih zungv yaauc mi'aqv. Nduov zuqc hnoi yie zuqc zorc. Yiem jaa nor meih mv zorc nor, meih hiuv duqv nyei oc, meih gorngv nzunc mv yaauc daaih nor, meih nyei auv hmien mv njang nor oc. Lauh deix gorngv camv zuqc deix ninh jaa mv njang, jaa mv njang jienv mingh nor, dieh hnoi ninh hnyouv guon jienv. Nor meih gorngv haaix nyungc ninh nyei hnyouv mv zipv, longx fai mv longx fai mv zipv mi'aqv. Mv baac se gorngv meih gorngv longx nyei, meih zorc sienx Yesu mienh naaic hnangv nor oc. Dongh meih sienx Yesu daaih, meih nyei juoqc setv, meih nyei fiem-fingx zinh ndaangc meih mv gaengh sienx Yesu nor, meih zoux mv deix sic, meih hnangv nor zoux, meih caux mv deix hnangv nor hnangv nor. Ih zanc meih sienx daaih, meih bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem meih nyei maengc, bun meih zoux cing-nzengc zuangv Tin-Hungh camv jienv faaux. Meih doqc Ging-Sou maaih haaix mienh doqc doz gorngv sienx Yesu mienh zuqc hnangv nor zoux, zuqc hnangv nor ziangh, meih hnangv nor zoux, meih hnangv nor ziangh, yienc jienv meih maengc mingh. Liuz dongh caux meih dorng jaa, yie caux meih zoux doic nyei mienh buatc meih gorngv, Ov, naaic ninh gengh sienx Tin-Hungh mi'aqv. Weic zuqc ninh ziangh ninh nyei maengc benx cing-nzengc nyei maengc. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor oc. Da'nyeic nyungc mbuo naaic gaax, weic haaix nyungc Yesu mienh oix zuqc zoux fai oix zuqc zoux ziangh cing-nzengc maengc? Zien nor mbuo zungv zuqc naaic naaic lorqc, mv baac yie oix dau taux naaic. Weic zuqc maaih mienh mbuo zueiz jienv ndiev nor hnamv taux nor gorngv, zoux haaix nyungc yie zuqc ziangh cing-nzengc nyei maengc? Yie sienx Yesu oc, weic zuqc maaih ganh norm guoqv mbuo naaic taux nor gorngv, O, meih maaih zuiz nyei fai? Ninh naaic taux yie, yie gorngv, Maaih nyei oc. Hiuv duqv naaic nyei auv hiuv duqv mi'aqv. Weic zuqc haaix nyungc oc, nitv fatv jiex mienh oc, maaih haaix dauh gorngv meih mv maaih zuiz? Zeiz lorqc, dongh meih sienx Yesu norm ziangh hoc Tin-Hungh guangc meih zuiz, fioux meih benx cing-nzengc daaih aqv. Mv baac mingh wuov douc meih zoux dorngc nor, meih yaac zuqc nyiemc meih zuiz, yaac zuqc guangc meih zoux nyei zuiz. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh fioux nzunc meih liuz, meih zuqc mingh wuov douc mv maaih zuiz aqv. Wuov nzunc hnoi nor, Tin-Hungh nyei mienh zoux haaix nyungc zoux cing-nzengc? Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo se Tin-Hungh nyei singx dinc. Naaiv oc, bun mbuo, mbuo zoux haaix nyungc zoux cing-nzengc oc, weic zuqc mbuo naaic benx Tin-Hungh singx dinc. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'3 zaang 16 yiemc taux 17 yiemc, Baulo ninh hnangv naaiv gorngv oc, Meih mbuo se Tin-Hungh singx dinc. Corc mbuo zoux waaic Tin-Hungh singx dinc oix mietc mbuo. Singx dinc naaic yiem wuov gitv lungh ndiev, corc mbuo doqc yiem loz-ngaengc waac nor, cing-nzengc jiex nyei dorngx. Mbuo naaic benx oc, zinh ndaangc naaic Tin-Hungh njiec wuov ndopv-liuh daaih bun mienh buatc taux njang-laangc. Ih zanc naaic mbuo sienx Yesu mienh, dongh mbuo sienx Yesu norm ziangh hoc, dongh mbuo sienx norm ziangh hoc oc, mbuo zipv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv nyei ziangh hoc, ninh nyei nziaamv fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, cingx daaih Ging-Sou ninh gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei singx dinc. Hnangv nor mbuo mv zuqc gorngv taux gorngv tov Tin-Hungh caux mbuo yiem. Zien sienx Yesu nyei mienh nor, Tin-Hungh zanc-zanc caux meih yiem, weic zuqc Yesu ganh gorngv oc, Yie yietc liuz caux meih yiem taux maanc gouv maanc doic. Zien sienx Yesu mienh hnangv nor, weic zuqc Tin-Hungh laengz jienv. So se gorngv mbuo hiuv duqv naaic nor, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem nyei. Mv baac nzutc baav nor, mbuo ngaengc jienv Singx Lingh. Nzutc baav mbuo ngaengc jienv Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo mv buatc Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Bide ninh hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo zoux Tin-Hungh ginv daaih nyei fingx, zoux sai mienh fu-sux Tin-Hungh, yaac zoux cing-nzengc nyei fingx. Da'yietv Bide Sou da'2 zaang da'5 yiemc taux da'9 yiemc. Yiem wuov loz-ngaengc waac Tin-Hungh ginv yietc fingx mienh zoux sai mienh. Mv fingx mienh naaiv ninh mbuo haih caux Tin-Hungh gorngv waac hnangv. Wuov deix yietc zungv naaic ninh mbuo maiv doic mingh fatv oc. Baeqc fingx naaic maiv doic mingh fatv, sai mienh haih mingh fu-sux Tin-Hungh. Mv baac weic Yesu zoux nyei gong, Yesu zoux domh sai mienh, weic mbuo sienx kaux Yesu oc, Tin-Hungh bun mbuo haih fu-sux ninh, haih dorh mbuo daux gaux waac caux ninh gorngv waac, mv zuqc longc mbu'ndongx mienh. Mbuo mv zuqc bangc kaux ganh dauh haaix dauh tengx mienh. Zeiz lorqc, mbuo nzunc baav mienh caux jienv mbuo daux gaux, mbuo juangc jienv jouh Tin-Hungh naaic horpc zuqc nyei. Laanh tengx laanh daux gaux naaic horpc zuqc nyei. Mv baac mbuo mouz laanh mbuo ganh haih jouh Tin-Hungh. Mbuo mv hnangv loz-ngaengc waac nor, oix zuqc bangc kaux mbu'ndongx mienh tengx mbuo, weic zuqc Yesu zoux domh sai mienh, zoux mbuo mbu'ndongx mienh, dunh yunh nyei mbu'ndongx mienh. Weic zoux cing-nzengc nyei maengc. Mbuo naaic gaax, weic haaix nyungc sienx Yesu mienh oix zuqc zoux cing-nzengc fai gorngv ziangh cing-nzengc? Weic zuqc zoux cing-nzengc nyei maengc zoux zorng-zengx taux douc kuv fienx. Baulo ninh gorngv, Baulo gorngv taux buo nyungc dongh mbuo zoux cing-nzengc nyei maengc fai gorngv nyei mouz deic. Da'yietv nyungc oc, ziangh cing-nzengc nyei maengc nyei mienh taaih Tin-Hungh nyei waac. Tidatc Sou da'2 zaang da'1 yiemc mingh taux da'5 yiemc gorngv taux wangc siangx nyei jiu-baang. Wangc siangx nyei jiu-baang naaic ninh mbuo taaih Tin-Hungh nyei waac. Mbuo fungc haih, hnangv yie gorngv nor, mbuo fungc haih zoux mv cing-nzengc liuz mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz naaic, mv haih nyei. Naaiv zungv mbuo zoux hmuangv doic zeiz, jiu-baang doic zeiz, muoz-doic cien-ceqv zeiz, mbuo mv haih zoux mv cing-nzengc liuz mbuox mv cing-nzengc mienh goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo mv haih hnangv nor oc. Pou-tong naaic baamh mienh naaic ninh mbuo mv sienx taux maaih cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh. Pou-tong mienh naaic ninh mbuo mv sienx taux naaic, weic zuqc gorngv maaih Tin-Hungh nor ninh mbuo zuqc dingc zuiz, ninh mbuo mv oix gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv. Pou-tong mienh naaic ninh mbuo mv oix zoux cing-nzengc, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv naaic ninh mbuo daaih weic zuqc ninh mbuo hnyouv ngaengc taux cing-nzengc nyei jauv. Pou-tong mienh naaic ninh mbuo daaih zoux orqv nyei sic, zoux waaic sic, baamz zuiz. Pou-tong mienh hnangv nor oc. Mv baac ninh mbuo mangc sienx Tin-Hungh nyei mienh, o, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo sienx cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Hnangv ninh mangc gaax mbuo hnangv nor, yie mangc mv buatc mbuo Tin-Hungh. Mv baac yie buatc, o, zinh ndaangc meih caux yie zoux doic, ih zanc meih hnangv nor, o, meih zoux cing-nzengc nyei maengc, meih maengc yienc nzengc. Mv hnangv zinh ndaangc wuov laanh mienh. Naaic maaih nyungc nyei, meih ganh mv haih yienc meih ganh. Meih die meih maa mbuo gorngv meih mv yienc, mv maaih haaix dauh heuc duqv meih yienc. Haaix nyungc yienc meih orqc? O, ninh sienx Yesu. Yesu nyei waac, ninh mbuoqc Yesu, ninh muangx Yesu nyei waac, Yesu yienc ninh. Mbuo buatc taux orqc, ziangh cing-nzengc nyei maengc naaic bun mienh taaih Tin-Hungh weic zuqc mbuo taaih Tin-Hungh nyei waac. Naaiv gengh mbuo buatc orqc, mbuo zoux cing-nzengc naaic, mv hnamv baamh mienh. Ninh mbuo zieqv duqv gorngv, o, Ging-Sou nyei qaqv, Ging-Sou nyei hatc maaz. Orqc, zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nor, mbuo hnangv nor zoux, hnangv nor ziangh. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo hnangv nor ziangh. Baulo ninh gorngv, zinh ndaangc mbuo zoux zaqc, ih zanc mbuo zuqc zoux zingx. Zinh ndaangc mbuo gorngv zien, zinh ndaangc mbuo gorngv-baeqc, ih zanc mbuo zuqc gorngv zien. Mbuo buatc hnangv i nyungc maengc hnangv nor. Zien sienx Yesu mienh mbuo buatc ganh nyungc ga'nyaav hnangv loz-hnoi zanc taux loz-muonz zanc nor. Zinh ndaangc mbuo yiem hmuangx, ih zanc yiem mbuo njang. Zinh ndaangc mbuo zoux mv deix, zoux mv deix, zoux nyungc waaic sic, ih zanc mbuo zoux mv deix horpc nyei jauv. Ging-Sou naaic ninh nqaengc gorngv, gorngv mbuo gengh zaah Ging-Sou mienh, mbuo hoqc Ging-Sou mienh, mbuo buatc taux Ging-Sou naaic sienx Yesu, mv daaih Ging-Sou naaic, Yesu mv oix mbuo sienx daaih mv mengh baeqc nyei, oix mbuo sienx daaih gengh mengh gorx ninh nyei waac hnangv nor. Weic zuqc yiem naaiv mingh wuov caamx, yiem naaiv mingh wuov douc orqc. Ging-Sou naaic gorngv yiem setv mueiz nyei hnoi-nyieqc, setv mueiz nyei ziangh hoc, maaih mienh mv oix muangx zien leiz, dongh Tin-Hungh nyei waac. Heuc ninh mbuo normh mingh muangx ziex nyungc jaav nyei, mienv dorh ziex nyungc daaih hoic nyei jauv. Mbuo nyei maengc gorngv kuv fienx gauh mbui mbuo nyei nzuih orqc. Naaiv jienv nyei. Haiz gorngv nor, mienh dorng jaa nor, yie nzengc maaih qangx gorngv mbuox mienh taux dorng jaa jauv nyei. Mv baac nor nzengc nyei auv yie jienv ndau haiz nyei orqc. Mv baac mbuo hnamv daaih nyungc zeiv hnangv nor orqc. Se gorngv yie gorngv mbuox mienh dongh mv deix waac taux orn dorng jaa nyei mienh nyei hnyouv, mv baac nyei auv zueiz jienv ndau nyei orqc. Mv baac mbuo hnamv daaih hnangv haaix nor? Se gorngv yie gorngv deix waac mbuox mienh orqc, mv baac nyei maengc ziangh doix-dekc dongh yie gorngv mbuox ninh mbuo nyei. Meih hnamv daaih nyei auv nyei hnyouv nqoi nyei, a'hneiv gorngv, ov, naaic nyei nqox hnangv nor gorngv naaic zeiz nyei hnangv nor fai? Mv zeiz orqc. Hnangv nor zoux bun ninh hnyouv gauh im jiex. Ninh ganh zungv mv zeiz hnangv nor zoux, mv baac gorngv mbuox mienh hnangv nor zoux. Mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor, mbuo nyei maengc gorngv kuv fienx naaic gauh mbui mbuo nyei nzuih gorngv nyei. Maaih qangx mbuo zuqc longc mbuo nzuih gorngv nyei orqc, mv baac mbuo ziangh mbuo nyei maengc. Maaih qangx naaic mbuo zuqc longc mbuo nzuih gorngv kuv fienx nyei, Tin-Hungh bun qangx mbuo nor. Mv baac mbuo nyei maengc tengx zoux zorng-zengx dongh mbuo gorngv nyei. Hnangv nor, naaiv nyungc zeiv hnangv mbuo gorngv taux gorngv Ging-Sou njaaux taux mbuo i hmuangv, laanh mbuoqc laanh, laanh taaih laanh, laanh guangc zuiz bun laanh. Sienx Yesu mienh haaix dauh hiuv duqv nzengc orqc? Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh yiem mbuo biauv orqc, dongh mienh mv buatc nyei, mbuo gengh hnangv nor fai? Yiem mbuo ndau poux, yiem dongh mienh mv buatc nyei dorngx, mbuo hnangv nor nyei fai? Mbuo gorngv waac caux mbuo nyei nqox, mbuo taaih ninh mbuo, mbuo mbuoqc ninh mbuo, ei Ziouv nyei waac mbuoqc nyei fai? Mbuo gorngv waac bun mbuo nyei auv, mbuo hnamv ninh mbuo, ei Ziouv nyei waac hnangv Tin-Hungh nor siev maengc nyei hnamv nyei fai? Haiz gorngv nor, nyei ziangh hoc nangv jienv njiec. Nyei ziangh hoc nangv jienv njiec naaiv baamh gen yie hiuv duqv orqc, ziangh hoc nangv jienv njiec bun yie. Yie gorngv naaic gaax nyei auv, yiem meih caux yie dorng jaa liuz, buatc nyei maengc hnangv haaix nor? Yienc longx fai yienc waaic? Haaix nyungc zuqc zorc? Weic zuqc yie mv oix nzuonx seix gorngv feix duqv, nzuonx seix gorngv yie zoux mi'aqv naaiv. Weic zuqc haaix nyungc? Maaih mienh camv nyei taux nzuonx seix bungx sing bungx qiex. Ninh mbuo hnangv nor gorngv orqc, mbuo mienh waac naaic mbuo gorngv lorqc. Janx nyei waac gorngv maaih mienh aeqv, yiem betv nyei nza'hmien cingx daaih nyiemv. Ninh mbuo hnangv nor gorngv orqc. Maaih mienh aeqv, yiem betv nyei nza'hmien cingx daaih nyiemv nor, naaic Janx nyei waac gorngv daaih maaih eix leiz gorngv, maaih mienh aeqv, ninh mbuo maaih auv maaih nqox mienh aeqv, mv hiuv duqv auv nyei nqox nyei jaax-zinh. Zuov taux ninh mbuo buatc benv nyei ziangh hoc, buatc ninh mbuo bueix jienv benv liuz, ninh mbuo se zieqv duqv, se buatc ninh mbuo nyiemv, se buatc ninh mbuo hnyouv mau dien. Mv baac yie mv oix hnangv nor, weic zuqc yie hiuv duqv naaic. Yie naaic gaax meih, haaix nyungc yie haih zoux nyei bun meih gauh zieqv duqv gorngv yie hnamv meih, bun meih maiv dorngx cai daaih gorngv yie hnamv meih. Zoux ziepc zuoqv, zoux zingx, fai hnangv nor zoux. Nyei auv gorngv mbuox yie, yie mv oix gorngv waac nqaeqv, mv oix maaih gorngv waac nqaeqv. Mv gunv maaih haaix nyungc siec zuqc gorngv waac nongx deix. Norm naaic yie hoqc duqv lauh haic mv baac hoqc mv haih taux toux ih dangh, weic zuqc yie gorngv waac mbui nyei mienh. Maaih deix nor hnyouv zuqc nyei, gorngv daaih nyei mouz deic nyei mou ndepc zuqc nyei mv baac nyei waac mv nangc nzueic. Naaiv gorngv mienh gorngv bun yie, daaih yie maaih mv oix orqc. Ninh nor yie gorngv, Ov, zeiz aqv. Weic zuqc orqc naaiv naaic mbuo hnamv nyei mienh, mbuo nyei auv juangc norm sin, mbuo fungc haih hnangv nor gorngv waac bun orqc. Yie nor, yie mv jiex jiex nyei auv gorngv yietc hnoi naaic mv maaih jiex orqc. Yietc hnoi yietc muonz fai jiex jiex nyei auv naaic mv maaih jiex, bueix njormh yie jiex jiex gorngv mv maaih jiex. Weic zuqc haaix nyungc yie hiuv duqv gorngv Ging-Sou gorngv jienv nyei, mv dungx jiex jiex taux mba'hnoi ndortv, weic zuqc faix-fiuv sic jiex jiex daaih nor benx domh sic mi'aqv. Weic zuqc yie mv hiuv duqv gorngv yie jiex jiex gorngv ninh mv caux ninh gorngv waac, yie bueix jienv njormh daaih yie mv jiez sin. Liuz nduqc nyungc ninh jangx taux yie naaic yie jiex jiex ninh. Wuov deix 20 lengh hnyangx yie hnamv ninh naaic mv jangx taux, jiex jangx taux dongh nqa'haav laai jiex nzunc ninh liouh yie naaic liouh jiex jiex. Jangx jienv mbuo sienx Yesu mienh nor, jangx jienv mbuo nyei maengc gorngv kuv fienx gauh mbui deix mbuo nyei nzuih. Zoux cing-nzengc, ziangh cing-nzengc nyei maengc naaic, bun doix-dekc Tin-Hungh nyei mienh sekv nzieqc. Mbuo jangx duqv saah, mienv orqc, doix-dekc Tin-Hungh. Mienv doix-dekc. Yopv orqc, mbuo buatc orqc, liuz ninh ei jienv Tin-Hungh nyei waac bun mienv nyei hungh sekv. Yesu ei jienv Tin-Hungh nyei waac bun mienv sekv. Mbuo buatc taux ziangh cing-nzengc nyei maengc, ziangh ei jienv Ging-Sou nyei waac. Mbuo mv dungx ziangh bun qangx mienh gorngv orqc. Maaih deix mienh naaic mv gunv hnangv nor zoux, mienh maaih nyungc gorngv nyei lorqc. Mbuo mv haih dangv taux mienh gorngv nyei sic. Meih ndongc haaix gan longx Tin-Hungh fai ndongc haaix zoux haaix nyungc fai, meih daaih maaih mienh gorngv nyei. Mv baac mbuo mv dungx bun qangx mienh gorngv daanh Tin-Hungh. Hei gorngv mbuo yiem Cross Point jiu-baang, mbuo mienh haaix dauh gorngv, o, mbuo mienh haaix norm jiu-baang, Cross Point, o, yie mbuo haiz taux mienh douc kuv fienx nyei niaa. Maaih mienh gorngv ziqv gorx yie mv fungc oc. Haaix zanc aac, mbuo Cross Point jiu-baang, meih douc doz ndongc naaic longx bun ninh mbuo muangx, mv maaih haaix dauh mingh baamz zuiz saah? Yie gorngv, mbuo maaih ziex dauh fu'jueiv? Yie naaic, meih maaih ziex dauh fu'jueiv? O, buo biei dauh. Meih zoux kuv domh mienh gorx niaa orqc, meih hnamv gorx meih fu'jueiv, njaaux meih fu'jueiv longx gorx niaa, meih fu'jueiv haaix dauh ziangh horngh nzengc nyei saah? Yie hnangv naaiv gorngv liuz hnangv, ninh mv naaic mingh borqv mingh deix orqc. Eix leiz se orqc, mbuo zoux domh mienh mienh naaic, mbuo hnamv gorx mbuo nyei fu'jueiv, mbuo njaaux mbuo nyei fu'jueiv, nyungc-nyungc mbuo zoux nzengc, nyungc mbuo zoux nzengc, mv baac mbuo fu'jueiv ganh haih ginv mv muangx waac. Naaic mv zeiz mbuo domh mienh nyei gong. Mv zeiz gorngv domh mienh mv zoux orqc, mv baac fu'jueiv ganh ginv. Jiu-baang yaac hnangv nor, nyungc-nyungc dongh yie haih zoux nyei yie zoux liuz, zorqv jiu-baang mienh ginv muangx orqc, ginv ei, naaic mv zeiz yie nyei gong. Naaic Singx Lingh nyei gong, bun ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei waac, bun ninh mbuo ginv mbuoqc Tin-Hungh. Naaic hnangv nor, yie nyei gong nduqc nyungc naaic ziepc zuoqv nyei dorh Tin-Hungh nyei waac daaih uix meih mbuo, dorh Tin-Hungh waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh, dorh Tin-Hungh waac daaih dorh mbuo nyei lingh wuonh haih hlo, haih yangh cing-nzengc nyei jauv, haih yangh hepc nyei jauv, haih yangh horpc nyei jauv, haih yangh mingh taux tin-dorngh nyei jauv. Liuz zuov taux mbuo taux tin-dorngh orqc, mbuo benx yietc zungv hmuangv doic, mbuo hiuv duqv doic, mbuo maaih njien-youh orn-lorqc, mbuo juangc jienv wuov yiem. Maaih deix mbuo mingh ndaangc mi'aqv, maaih deix zaih deix, mv baac zaih dangh nziouv zanc mbuo yietc zungv mingh yiem yietc liuz nyei dorngx, tin-dorngh. Sienx Yesu mienh aqv, naaiv mbuo mv zeiz gorngv juangc norm jiu-baang hnangv nyei. Nqa'haav hingv mbuo juangc yietc liuz yiem tin-dorngh orqc. Hnangv juangc yiem jiu-baang naaiv mbuo oix zuqc hoqc taux hnangv Ging-Sou gorngv laanh hnamv laanh, laanh fu-sux laanh, laanh hnor nor laanh, laanh korv-lienh laanh, weic zuqc yiem tin-dorngh naaic, mbuo yietc liuz yiem wuov naaic, taux maanc gouv maanc doic. Jienv gorngv bun mbuo sienx Yesu mienh, Ging-Sou ninh gorngv da'faam nyungc zoux cing-nzengc nyei mienh naaic bun mienh taaih Ziouv, taaih Tin-Hungh nyei doz. Baulo mbuox Tidatc orqc, oix zuqc mbuox Kilitv Koiv-Nzou nyei sienx Tin-Hungh mienh gorngv ninh mbuo oix zuqc yiem maanc sic. Ninh gorngv mbuox mv deix sienx Yesu mienh oix zuqc yiem maanc sic bun cing ninh mbuo zanc-zanc ziepc zuoqv nyei zoux, weic bun ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc duqv mienh taaih mbuo nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh nyei doz. Tidatc Sou 2 zaang 10 yiemc. Mbuo nyei maengc hnangv nor nyei. Yie mbuox mbuo Cross Point jiu-baang mv zeiz Baulo mbuox Tidatc mbuox Kilitv Koiv-Nzou mienh orqc, jiu-baang oix zuqc yiem maanc sic zoux cing-nzengc, zanc-zanc ziepc zuoqv nyei zoux weic bun nyungc-nyungc bun mienh taaih mbuo nyei Ziouv. Hnangv nor mbuo naaic gaax, yie zoux naaiv mienh taaih Tin-Hungh nyei fai? Yie zoux naaiv mienh taaih Tin-Hungh nyei fai? Se gorngv mbuo haih hnangv nor ziangh yiem Tin-Hungh nza'hmien nor, mbuo maengc ganh nyungc nyei. Benx Yesu sai-gorx aqv. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc faaux gauh hlang deix, yangh hlang nyei jauv, yangh cing-nzengc jauv nor, mbuo buatc taux maaih kang taux mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc. Mv zeiz maaih haaix dauh mienh buatc mbuo nyei maengc, mv baac mbuo gorngv Tin-Hungh zanc-zanc mangc jienv yie nyei. Yie oix ziangh weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Yiem ndoqv mbatc mbiauz yie oix ziangh bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Yiem lomc buonv orv yie oix ziangh weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Yiem dorngx, yiem zoux gong dorngx, zoux gong yie oix ziangh bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Mingh poux yie oix ziangh bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Norm-norm dorngx nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc mbuo oix ziangh bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Mbuo hnangv nor ziangh nor, mbuo ziangh zanc-zanc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ninh nor mbuo buatc mbuo nyei maengc goiv yienc nyei sic deix baav mbuo maaih camv ga'lorqc. Mbuo buangh nyei jauv maaih camv ga'lorqc, mv baac mbuo ziangh mbuo nyei maengc ganh nyungc nyei. Se gorngv mbuo ganh yiem naaiv seix zaangc nor, se gorngv mbuo ganh nyei maengc oc, mbuo ganh mv ei mbuo nyei cing-nzengc nyei Ziouv aqc duqv mbuo mbuox mienh taux mbuo nyei cing-nzengc nyei Ziouv. Jienv nyei naaiv oc, Yesu gorngv oc, yiem mbuo maengc Yesu gorngv, ninh gorngv mbuo ganh maaih ganh ndiangx yiem m'zing nor, mv haih tengx mienh baan la'fapv nor, ninh hnangv nor gorngv oc. Wuov zuqc hnoi naaic jienv nyei yiem mbuo nyei maengc, mbuo sienx Yesu mienh aeqv, mbuo gengh zuqc zoux cing-nzengc. Cing-nzengc naaic mv zeiz dunh yunh. Mv maaih haaix dauh dunh yunh oc. Yiem naaiv baamh gen naaiv maaih nduqc laanh mienh dunh yunh, Yesu Giduc. Mbuo mouz laanh benx zuiz-mienh, hnoi-hnoi zoux zuiz. Hnoi-hnoi mbuo buatc cing mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih zuiz oc, meih maaih mun oc, zuiz jaax-zinh bun mbuo zuqc daic zuqc mun naaic hnangv nor oc. Yie haaix zanc zaux mun, buoz mun fai yie hiuv duqv gorngv naaic zuiz jaax-zinh bun mbuo zuqc daic. Hiuv duqv gengh Ging-Sou nyei waac gengh zien oc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv nyei, mbuo buatc taux yiem Tin Deic Douh Sou da'3 zaang, weic mbuo zoux liuz zuiz, meih mbuo zuqc daic. Haaix zanc mbuo zoux gong kouv cuotv hanc, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv oc, o, naaic weic zuiz. Mbuo buatc taux mengh nyei, zoux cing-nzengc naaic, hnangv yie gorngv nor, mv zeiz hungh hec. Zoux cing-nzengc naaic mbuo zuqc bangc kaux cing-nzengc nyei Tin-Hungh, oix zuqc bangc kaux Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, zanc-zanc bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei hnyouv, bun Singx Lingh dorh Tin-Hungh waac daaih yungz. Yie gorngv mbuox mbuo, yie mv gorngv camv mbuox mbuo, mv gorngv muonc mv baac maaih ziex muonz yie bueix jienv yie zaux mun gorx, jaan mun gorx. Yie nyanc ndie mv tengx. Mun gorx siangx butv horn fai gorngv butv, mbuo mienh waac gorngv mv hiuv duqv, yie gorngv mv zuqc butv horn fai, mun gorx siangx sin nyanc nyanc nyei cuotv hanc nzengc. Mv haih haaix nor zoux, nanv jienv yie zaux diev hnangv. Liuz mv haih lorngx haaix ndau oc, bouh jienv liuz bouh jienv diev hnangv. Yie bueix njormh oc, ziangh muonz bueix njormh daaih lorngx, zorqv jienv zaux bueix jienv sung jienv guaic diev. Se gorngv yie mv hnamv taux Tin-Hungh waac nor, jaa zoux naaiv dangh haih nzauh nyei fai? Haih maaih ziex nyungc kuonx nyei fai oc? Naaiv yie zorqv bungx jienv Ziouv nyei waac Ging-Sou, bungx jienv ziangh muonz muangx doz oc, muangx taux Tin-Hungh nyei waac, muangx taux yiem Zunh Doic Douh Sou, muangx taux Da'yietv Hungh Douh Sou, muangx taux Tin-Hungh zoux nyei gong oc. Yiem maaih cong-mengh jiex laanh mienh, Solomon, liuz ninh buangh zuqc nyei sic. Mouz laanh mienh naaiv Ging-Sou nor, mouz laanh mienh buangh zuqc sic. Liuz haiz nyei hnyouv orn, haiz nyei hnyouv duqv orn, duqv orn-lorqc. Liuz aav dangh lungh njang mi'aqv. Se gorngv mbuo mv dorh Tin-Hungh waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh, mv dorh Tin-Hungh waac nor, meih buangh sic meih gorngv, O, daaih Tin-Hungh mv a'hneiv yie fai ni? Tin-Hungh mv hnamv yie fai ni? Yie zoux haaix nyungc dorngc Tin-Hungh, Tin-Hungh daaih hnangv nor mborqv yie fai ni? Meih cai naaiv cai wuov zoux doqc nor, meih ganh korv-lienh meih ganh, liuz meih hnamv dorngc mingh. Meih mv zieqv duqv gorngv Ging-Sou ninh gorngv nyungc-nyungc sic cuotv daaih se longx nyei bun taux hnamv Ziouv nyei mienh. Lomaa Sou da'8 zaang 28 yiemc mingh taux 35 yiemc. Bun hnamv Ziouv nyei mienh nyei hnyouv hnamv gorngv, O, zaux mun naaic hnangv nor bun duqv longx, bun yie duqv longx. Yie gorngv, O, zaux mun bun yie longx nyei. Bun Ging-Sou ninh gorngv dingh njiec hiuv duqv Tin-Hungh se Tin-Hungh. O, yie mv dongz zueiz jienv hnamv taux Tin-Hungh jauv nor. Dingh njiec duqv ndongc haaix lauh orqc? Maiv maaih dingh ndongc haaix lauh. Yie gorngv nyei eix leiz se orqc, mv gunv gorngv mbuo buangh nyei haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc naaic, Tin-Hungh longc daaih njaaux taux mbuo nyungc nyei. Yesu mienh mbuo zuqc zoux cing-nzengc, ziangh cing-nzengc nyei maengc weic zuqc fingx-fingx mienh ninh mbuo zuotc ninh mbuo zaangc nyei. Mbuo, mv gunv ninh mbuo zaangc zienh nyei mienh, ninh mbuo zuotc ninh mbuo zaangc nyei zienh. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc zuotc Yesu, weic zuqc Yesu cing-nzengc, mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Mbuo zaangc Ziouv oix zuqc zuotc Ziouv nyei cing-nzengc nyei maengc. Hnangv yiem Mikaa Sou da'4 zaang da'5 yiemc gorngv, maanc fingx mienh ei jienv ninh mbuo nyei zienh nyei mbuox zoux, mv baac yie mbuo oix yietc liuz gan Ziouv yie mbuo nyei Tin-Hungh nyei mengh taux maanc gouv maanc doic. Yiem loz-maengc gorngv zaangc zienh nyei mienh zuotc ninh mbuo zienh nyungc. Yie mbuo zaangc Ziouv mienh, yie mbuo zuqc zuotc Ziouv nyei nyungc. Ziouv gorngv ninh cing-nzengc, mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Weic naaiv heuc mbuo wuov dauh Tin-Hungh se cing-nzengc, mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Da'yietv Bide Sou naaic hnangv nor, mbuo zuqc zuotc mbuo zaangc nyei Ziouv, cingx gorngv mbuo, cingx daaih gorngv Yesu mienh zoux cing-nzengc, cingx daaih gorngv mbuo sienx Yesu mienh. Yesu mienh naaic eix leiz naaic hnangv nor, mbuo zuotc mbuo nyei Ziouv nyei mienh. Naaiv se sienx Yesu mienh nyei mbiuv. Mbuo buatc taux nor, Yesu mienh mbuo zuqc caux, zoux zuqc ziangh cing-nzengc nyei maengc, weic mbuo taaih Tin-Hungh. Mv daan hnangv, mbuo sienx Yesu mienh, hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei ziangh hoc naaiv nangv jienv jiex naaiv baamh gen. Mbuo mv lauh orqc, mbuo zuqc mbenc ziangx mbuo nyei maengc buangh mbuo nyei Zaangc Diex. Mbuo buatc taux orqc, mbuo nyei ziangh hoc naaiv mv gunv haaix lauh hnangv Ging-Sou gorngv hnangv nqipv m'zing nor hnangv bun taux Tin-Hungh. Weic naaiv Ging-Sou gorngv heuc mbuo daaih wuov dauh se cing-nzengc. Yiem meih mbuo zoux nyei nyungc sic meih mbuo yaac zuqc cing-nzengc hnangv ninh nor cing-nzengc, weic zuqc Ging-Sou gorngv meih mbuo oix zuqc cing-nzengc hnangv ninh nor cing-nzengc. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 15 yiemc taux 16 yiemc. Mv diuh lingc nor, mv diuh lingc naaiv, mv diuh lingc jiez gorn bun taux I^saa^laa^en Mienh yiem Liwe Sou. Ih zanc Bide dorh daaih gorngv taux bun sienx Yesu nyei mienh, weic mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, hnangv nor Tin-Hungh cing-nzengc, mbuo yaac zuqc zoux cing-nzengc. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc simv nqoi zuiz, mbuo zuqc nzorng zuiz, oix zuqc youx zuiz, oix zuqc leih nqoi zuiz, oix zuqc mingh nitv fatv Tin-Hungh. Ging-Sou naaiv i kangv oc. Maaih kangv mbuo zuqc simv oix guangc, maaih kangv mbuo zuqc mingh nitv fatv. Mbuo zuqc simv nqoi zuiz mingh nitv fatv Tin-Hungh, guangc nqoi zuiz mingh gan longx Tin-Hungh. Ging-Sou naaic ninh hnangv nor. Ging-Sou naaic ninh hnangv nor gorngv mbuo oix zuqc zuotc mbuo zaangc nyei Ziouv. Naaiv naaic jienv haic bun mbuo sienx Yesu mienh. Ih jaax maaih mienh gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh, ninh zungv mv hiuv duqv ninh mbuo gorngv nyei haaix nyungc. Yesu mienh zoux cing-nzengc fai ziangh cing-nzengc nyei maengc, benx qaqv mingh mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo gorngv Tin-Hungh hnangv nor yienc nyei maengc, mbuox mienh hnangv nor sienx Tin-Hungh. Mienh buatc taux Tin-Hungh yienc meih nyei maengc, mienh yaac oix sienx, mienh yaac oix ninh mbuo maengc yienc, weic zuqc mienh nyei maengc kouv weic zuqc ninh mbuo mv maaih Tin-Hungh. Mienh nyei maengc kungx ninh mbuo mv maaih Tin-Hungh. Mbuo gorngv taux gorngv Yesu hnangv nor bun mbuo nyei maengc buangv, bun mbuo nyei maengc maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv dorngx. Naaiv jienv nyei oc, se gorngv jiu-baang zanc-zanc sueih zuiz morh linc, fai sueih zuiz gunv, mv zoux cing-nzengc ei Tin-Hungh nor, mbuo mv maaih daamv, mbuo yaac mv maaih qaqv, mbuo yaac mv maaih hatc maaz mingh mbuox mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Weic naaiv ih jaax hnoi mbuo buatc oc, yiem mbuo nyei lungh ndiev, yiem mbuo mienh nyei fingx, maaih mienh zoqc nyei sienx Yesu. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc sienx Yesu nyei mienh mv zoux cing-nzengc nyei maengc. Liuz bun mv sienx nyei mienh oc, ninh mbuo mangc taux, ninh mbuo daanh taux mbuo nyei Ziouv. Mv daan hnangv oc, weic zuqc mbuo mv zoux cing-nzengc, liuz mbuo gorngv nyei waac mv maaih hatc maaz. Naaiv jienv nyei oc, mbuo sienx nyei mbuo zuqc zoux. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor, mbuo sienx nyei mbuo zuqc zoux. Mbuo mv zoux cing-nzengc, weic zuqc mbuo mv sienx cing-nzengc nyei Ziouv. Naaiv mbuo muangx longx joux waac oc. Mbuo sienx nyei naaic mbuo zoux, mbuo mv hiuv duqv naaic mbuo mv haih sienx. Mbuo sienx nyei naaic mbuo zoux, weic mbuo sienx cing-nzengc nyei Ziouv, mbuo zoux cing-nzengc nyei jauv, mbuo ziangh cing-nzengc nyei maengc. Hnangv naaiv oc, mbuo mienh nyei waac gorngv hnangv naaic, mbuo sienx ei Ging-Sou wuov dauh Yesu, mbuo benx Yesu nyei mienh, mv zeiz longc nzuih nyiemc hnangv, mv baac longc hnyouv sienx. Hnangv Baulo mbuox Fi^lipv^poi Mienh nor, ninh gorngv, meih mbuo ziouc zoux Tin-Hungh nyei cing-nzengc, maiv maaih guaix dorngx nyei naamh nyouz. Meih mbuo oix zuqc yiem baamh gen hnyouv waaic, baamz zuiz nyei dorngx. Yiem naaiv baamh gen mbuo hiuv duqv gorngv, yiem naaiv hmuangx nyei dorngx, hnyouv waaic dorngx, baamz zuiz nyei dorngx, mbu'ndongx ziux njang hnangv heix yiem wuov lungh ziux jienv njang nor. Mbuo haaix dauh hiuv nyei, lungh muonz mapv maengh mapv hmuangx mv baac maaih norm heix yiem gu'nguaaic lungh ziux buatc njang gormx fungc aqv. Lungh jaa hmuangx buatc heix jaa njang. Tin-Hungh se cing-nzengc. Tin-Hungh nyei mienh se zoux cing-nzengc. Cing-nzengc nyei jauv ziux njang, ziux bun hmuangx nyei mienh haih buatc taux mbuo nyei Ziouv. Yiem naaiv hnangv nor oc. Naaiv hnangv nor yaac Tin-Hungh cing-nzengc haic. Mv baac dauh doix mienh, Aa^ndam caux Haawaa, ninh mbuo zoux zuiz. Zuiz oc, bun zuiz-mienh caux cing-nzengc nyei Tin-Hungh nqaeqv jienv leih go. Zuiz jaax-zinh oix zuqc daic. Mv baac Tin-Hungh laengz jienv bun ninh nyei Dorn daaih njoux. Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih. Naaiv se kuv fienx bun cing ninh zoux nyei horpc zaangc diex nyei hnyouv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, sienx Yesu zoux nyei gong, sienx ninh nyei waac, weic mbuo zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc, mbuo ziouc duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Mbuo mienh nyei waac gorngv caux Yesu juangc maengc ziangh nor, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo hnangv naaiv caux ninh juangc maengc ziangh. Mv baac doqc Ging-Sou yiem Janx nyei waac naaic maaih eix leiz gorngv dongh mbuo zipv Yesu zoux Ziouv naaic, mbuo zipv ninh nyei cing-nzengc nyei maengc. Janx nyei Ging-Sou nyei waac gorngv imputation of righteousness. Mbuo zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc, Zaangc Diex mangc mbuo oc, mv gunv gorngv mbuo zuiz-zuiz-mienh mv baac duqv Yesu cing-nzengc nyei maengc nzaaux liuz mbuo, mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv hiuv duqv mbuo nyei hnyouv oc. Mv baac mbuo zoux nyei sic, mbuo gorngv cuotv nyei, mienh haih buatc deix taux mbuo nyei hnyouv nyei. Weic zuqc haaix nyungc zaangh buangv hnyouv nzuih gorngv cuotv, haaix nyungc zaangh buangv hnyouv mbuo zoux cuotv daaih nyei sic. Naaiv yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Ndiangx longx daaih ziangh biouv longx. Ndiangx benx daaih ziangh mv benx nyei biouv. Ndiangx longx mv haih ziangh biouv-waaic. Mbuo mv haih gorngv maaih taux biouv-waaic mv baac yiem ndiangx-longx cuotv daaih yaac hnangv maaih nyei lorqc. Mv baac mbuo buatc oc, yie maaih diuh ndiangx nor, nqaai gorx maaih maengx daic nzengc aqv. Ninh nyei biouv naaic, yie zungv gorngv taux naaic funx biouv mi'aqv oc, bun ninh ndortv daaih bun wuov mbopv nyanc hnangv. Yie nyei biauv naaic hnangv nor maaih dauh mbopv loc daaih naaic ga'hlen oc. Yie zungv nzaaux taux deix biouv mi'aqv. Mv funx benx ndiangx-biouv, mbuo naaic mv benx ndiangx nyei nongx, yietc maengx daic nzengc mi'aqv. Maaih diuh diuh hnangv, mv gaengh daic hnangv. Dorh cing-nzengc nyei Ziouv, dorh ninh nyei waac daaih kauv mbuo ganh nyei maengc, daaih ndorqc, daaih corngh yiem mbuo nyei maengc. Tov Singx Lingh bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv Ziouv nyei za'eix ziangh cing-nzengc nyei maengc, weic bun mienh taaih mbuo sienx nyei Ziouv Tin-Hungh. Mouz laanh sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc dingc hnyouv zoux cing-nzengc hnangv Ziouv nor cing-nzengc. Zorngv mbuo mv dingc ziangx mbuo nyei hnyouv nor, dangh mbuo zuqc seix nor, mbuo zoux dorngc mi'aqv. Mv baac mbuo dingc ziangx mbuo nyei hnyouv nor, zuqc seix mv baac mbuo hingh mi'aqv. Mouz laanh mienh mbuo zuqc bangc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, bun Ziouv nyei nziaamv, bun Ziouv nyei waac fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Hnangv yie gorngv, se gorngv maaih hnamv gaax mbuo nyei jiu-baang zoux cing-nzengc, Yesu mienh zoux cing-nzengc. Baulo ninh gorngv, yie mingh taux norm laangz aqv baac haiz mienh gorngv taux Lomaa jiu-baang. Hnangv naaic mbuo mingh taux haaix ndau baac, mienh gorngv, O, mbuo yiem haaix norm dorngx? Cross Point jiu-baang. Nor mbuo hnangv naaiv ziangh hnangv naaiv zoux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en-zingh. Zaangc Diex, ih hnoi gengh weic meih nyei en hnangv. Meih gengh cing-nzengc nyei Tin-Hungh, yie gengh yietc dauh domh zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv zipv meih nyei domh en domh fuqv. Yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc meih haih heuc yie zoux nyei. Mv baac meih bun qangx yie douc meih nyei kuv fienx naaiv gengh jaaix gengh jienv haic yiem yie nyei maengc. Gengh maaih jaax-zinh gengh jienv gorx bun taux yie nyei maengc. Yie hiuv duqv gorngv lungh ndiev nyungc-nyungc jiex nzengc, mv baac meih nyei waac yietc diemv jiex. Weic naaic weic meih paaiv yie douc meih nyei waac. Naaiv gengh benx jaaix jiex nyei zingh nyeic bun taux yie, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Yie mbuo mouz laanh mienh nyei naaiv maaih ziex nyungc ceix baqv jienv. Yie ganh nyei maengc yaac fih hnangv nyei, yietc kang baqv taux yietc kang, baqv taux yietc kang, Zaangc Diex. Mv baac yiem mv deix sic mbu'ndongx, tov Ziouv bun yie buatc meih gauh nqaengc jiex, bun yie buatc meih nyei qaqv, buatc meih nyei hatc maaz, buatc meih nyei njang-laangc. Tov Ziouv longc mv caamx zorc yie nyei maengc, bun yie mbuoqc meih, bun yie goiv hnyouv nzuonx daaih, dongh haaix norm dorngx mv bun meih zoux da'yietv yiem yie nyei maengc wuov deix, dongh haaix nyungc hnyouv hanc nyei jauv, mv horpc nyei, bun yie goiv hnyouv nzuonx daaih mangc dingc Yesu Giduc, dongh zoux gong, jiez gorn zoux gong yiem mouz laanh mienh nyei maengc yaac zoux taux daauh wuov dauh Ziouv. Zaangc Diex, yiem naaiv jiu-baang maaih ziex laanh mienh yaac fih hnangv nyei, maaih ziex nyungc ceix baqv jienv ninh mbuo nyei maengc. Laengz zingh Ziouv ken yie mbuo mouz laanh mienh nzuonx daaih buoqc zaangc meih, bun yie mbuo yiem naaiv baamh gen duqv seix deix mueiz buoqc zaangc nyei mueiz, weic zuqc yiem tin-dorngh yie mbuo yietc liuz yietc seix hnoi-hnoi zanc-zanc maanc gouv maanc doic maaih linh maaih louc buoqc zaangc meih. Weic zuqc yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh ndongc haaix longx bun taux yie mbuo nyei maengc. Yiem naaiv baamh gen maaih ziangh hoc yie mbuo mv zieqv duqv Ziouv nyei en, maaih ziangh hoc yie mbuo mv zieqv duqv Ziouv. Mv baac duqv taux tin-dorngh nyei mienh, mouz laanh mienh ninh mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh. Mv gunv ninh mbuo duqv nyei haaix nyungc zingh nyeic, haaix nyungc ningv, yietc zungv tutv njiec yiem Ziouv nza'hmien, ceng Ziouv, taaih Ziouv, weic zuqc nduqc dauh Ziouv Yesu Giduc, dongh zeix yie mbuo wuov dauh, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih wuov dauh, puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih. Zaangc Diex, diemv-diemv qiex yie maaih nyei, diemv-diemv qiex yie mbuo yietc zungv tauv nyei naaiv nyei mienh, yie mbuo zuqc zieqv duqv gorngv yiem meih bun daaih. Se gorngv meih mv bun yie mbuo maaih mv diemv qiex, weic meih zeix baamh mienh daaih, biomv meih qiex bieqc yie mbuo daaih. Yie mbuo nyei qiex naaic yiem meih nyei ziangh hoc. Weic naaiv bun yie mbuo zieqv duqv naaic. Weic naaiv Ziouv nyei waac gorngv heuc yie mbuo zuqc longc duqv horpc ziangh hoc, weic zuqc yie mbuo yiem nyei lungh ndiev gengh orqv haic. Zaangc Diex, maaih ziex nzunc yie longc mv horpc ziangh hoc. Maaih ziex nzunc yie guangc nyei ziangh hoc nyei maengc nangv jienv mingh zoqc jienv njiec. Mv baac yie corc mv jamv hnyouv maaih ziex nyungc dongh yie mv horpc zuqc zoux nyei, mv horpc zuqc hnamv taux nyei. Mv zeiz gorngv zuiz, mv baac mv zeiz jienv jiex yiem nyei maengc. Yie zungv maaih ziex nzunc nzamc taux gorngv mingh saau lomc. Zaangc Diex, mv baac laengz zingh meih, nzunc nzunc yie nzamc taux nyei zaux mun. Yie laengz zingh meih nyei en-zingh njaaux taux yie nyei ziangh hoc jienv jaaix nyei. Orv yaac zuqc mingh lorz nyanc, lomc yaac zuqc mingh sorngx qaqv nyei. Mv baac gauh jienv jiex nyei ziangh hoc bun meih, bun hmuangv doic, bun jiu-baang doic. Tov Ziouv zanc-zanc njaaux yie mbuo, bun yie mbuo hnyouv zanc-zanc nqoi jienv bun meih njaaux. Mv gunv yie mbuo buangh nyei haaix nyungc sic, bun yie mbuo nqoi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh daaih zipv meih njaaux yie mbuo oc, Zaangc Diex. Yaac tov meih fioux yie mbuo, Zaangc Diex, cing-nzengc daaih weic zuqc meih se cing-nzengc nyei. Zaangc Diex, meih nyei hnyouv ndaauv gorx, meih hnyouv longx gorx. Meih mv daan gorngv guangc yie mbuo nyei nzunc zuiz, guangc 1000 nzunc zuiz, guangc yie mbuo zuiz yiem fai bung, dong bung mingh taux fai bung, dorh yie mbuo zuiz mingh dapv jienv, biopv jienv, ndongc koiv ndo, mv maaih haaix dauh hiuv duqv koiv ndongc haaix ndo. Yie mbuo gengh laengz zingh meih nyei hnyouv ndaauv. Meih gengh korv-lienh yie mbuo mv duqv dongh yie mbuo zic duqv duqv nyei. Laengz zingh meih nyei en, meih bun yie mbuo, yie mbuo zungv mv zic duqv duqv mv baac duqv daaih. Zaangc Diex, maaih ziex dauh yiem naaiv ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc sic. Yie hiuv duqv meih zoux ndie-sai nyei ndie-sai. Meih maaih qaqv zorc nyei. Corc meih ginv zorc meih yaac haih. Meih ginv zorc meih yaac ginv bun yie mbuo maaih qaqv haih diev jienv hnangv Baulo gorngv nor. Ninh maaih ceix baqv jienv tov buo nzunc Ziouv gorngv nyei en gaux. Mv gunv gorngv mienv longc haaix nyungc ceix baqv ninh, nyei en gaux bun meih nyei, bun yie mbuo bangc kaux Ziouv nyei en diev jienv, bangc kaux Ziouv qaqv diev jienv dongh yie mbuo buangh zuqc nyei. Yaac laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, meih zien-zien zorc yie mbuo naaic, dongh meih dorh yie mbuo mingh caux meih yiem tin-dorngh wuov hnoi. Dongh hnoi naaic meih gengh zorc yie mbuo, bun yie mbuo leih ndutv zuqc daic nyei sin. Yie mbuo mangc mv duqv taux norm hnoi, Zaangc Diex, mv baac yie mbuo maaih ziangh hoc zengc njiec ziangh hoc. Tov Ziouv bun yie mbuo longc weic Ziouv, bun yie mbuo hnamv taux mv deix ziangh hoc yie mbuo maaih nyei. Maaih jaa nyei mienh bun ninh mbuo i hmuangv gengh hnamv taux ninh mbuo nyei jaa. Dorng jaa kungx yiem naaiv baamh gen hnangv. Mangc gaax ninh mbuo hnangv nor haih zoux haaix nyungc bun ninh mbuo jaa aengx gauh wangc siangx, gauh maaih orn-lorqc, gauh duqv seix deix tin-dorngh nyei mueiz naaiv baamh gen. Yiem ninh mbuo hmuangv doic, yiem ninh mbuo caux jiu-baang doic. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh meih nyei en zingh, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.